қандай марапат берсең де, қандай ат берсең де аз емес. Бірақ мен ойлаймын, болашақта мысалға махаббаттың фильмін тағы да фильмдер түсіреді ғой. Қазіргі махаббат болады, сол кезде соларға Құман Тастанбеков атындағы, Меруерт Өтекешев атындағы жүлде беру керек. Жүлде мемлекеттік деңгейде, кәсіпкерлік деңгейінде. Сонда біз ел боламыз. Рахмет, сол үшін келіп осындай біздің санамыздағы сағынышымызды оятып, біздің аңсарымызды ертіп жатқанда.